Hello, na dam kim tek uh hiam? Hun sawtpi khit ciangin ah video i bawl loh zawh hong sawt ahih manin ah tuni-in tangthu tomno khat kikum khawm ni. A nei taktak ka theih loh hangin ah NK Nang i hong gelhkhiat tung panin ah kong lak hi-in ah a thulu pen tuni nang khitui luan ni ci-in lawm kingaihna thu hi. Nidang lai-in ah Amanda a cih min nei nungak melhoih mahmah khat om hi. Steven cih min nei tangval khat in tua nu melhoihsa ahih manin a tangthu a kan leh Amanda in lawm ngaih a neih lam thei-in hopih ngam lo hi. Steven in a hopih ngam loh hangin Amanda le a lawm ngaihpa kikal thu kan denin encik den zel hi. Amanda omdan kilaih in a lawm ngaihpa tawh kikhawl nawn loin lungleng khuangai in a om lam Steven in hong thei hi. Amanda le a lawm ngaihpa kikal thu a kankan le a kikhen zawh uh kha nih kim phata hi cih hong theikhia hi. Tua ciangin Steven in ngaihsun a, Amanda in lawm ngaih a neih loh laitak ahih manin ka ngaihna thu va gen leng hong bangci dawn tam, bang thu hangin kikhen uh ahi tam, ahih kei leh kihehsuah pakin kingai lai uh ahi tam, bangbang hileh va dong mai ning ci-in ah Amanda kiang va hawh hi. Amanda in Steven a muh ciangin a melhoihsa a, lawm ngaih nei kei mah ing, ken zong hong ngai ing, kikhawl zel ni ci-in kam hoih takin na dawng hi. Amanda tua laitakin kum 18 pha pan a, tua hunin Steven pen kum 20 phata hi. Steven in Amanda pen a lawmpa tawh a kikhen takpi ahi tam maw, a lungsim tawng taktak thei nuam si nge maw na cici kei zel hi. Tua bangin Steven le Amanda te kum nih val a kikholh khit uh ciangin kingai mahmah uh a, kiten ding hong kithukim uh hi. Steven in a nu le pate kiangah a gen ciangin amau zong mo nei ta ding ci-in lungdam mahmah uh a, tua lai khuahun tawh kituakin mopawi a thupi penpen bawl ding kithawi uh hi. Mopuan ding vaihawmin mopawi sim dingte zong sapna lai hawm khin uh a, sum bei dingte khempeuh zong bei khinta hi. Vai khempeuh man khinta in om uh a, siampi dingte zong tung khinta uh hi. Steven in a ngaih mahmah a zi ding Amanda ngakin kigingsa in mopawi ah a om laitak hi hi. Tua ciangin mawtaw hoih mahmah khat hong khawl vat a, Steven in a dawn leh a hawlpa bek na tuang hi. Mawtaw hawlpan lai ip khat pia a paikhiatsan pah hi. Bang thu ahi peuhmah tam maw ci-in Steven in a lai a sim pah leh hong ngai mahmah ing, kiten taktak ding bel kizo nai keng, hun ngak lai ni, hong telsiam in ci-in lai na kigelh ziau hi. Tua ciangin Steven a lungam a, cihna ding lah thei tuan lo hi. A nu le pate in a tapa omdan theisiam uh ahih manin ngawngkawi in kahpih uh a, kihehnem siam ni, i maizum mahmah hang lampi dang om tuan lo hi, kici uh hi. Tua ciangin mopawi sim mipite a ciah uh hi. A lawm ngaih luipa in Amanda in pasal a neihsan taktak ding phal tuan lo ahih manin na ngaih bawl kik a, kei nong ngaih takpi le Steven tawh na kiten ding uh na khel kik in a cih leh Amanda in a first love ahi a lawm ngaih masak ahihna tawh ngaizaw ahih manin mopawi bawl ding a khel kik ahi hi. Ahi hangin a lawm ngaih luipa in zi taktak dingin na deih tuan lo ahih manin na kin bawl nawn lo leuleu. Amanda tawh kiten kik ding cikciang a kizo tam ci-in Steven in ngakngak a, lawm dang ngai thei tuan loin Amanda tawh kithuah kik pah uh hi. Amanda in a lawm ngaih luipa sangin Steven in hong it zaw hi. Tua ahih manin tua kipanin ka ngai taktak ta ding hi cih khensatna khat nei hi. Tua ciangin a nih un nuam takin kikhawlkhawl uh a, kiten ding khensat kik uh hi. Steven in a nu le pate kiangah Amanda tawh a kingaihna uh le a kiten nopna thu a gen ciangin a nu le pate in zong thukimpih uh a, ahi hangin mopawi sum a tawm bei theithei pen dingin vaihawm un ci uh hi. Steven le Amanda te mopawi sapna laite hawm uh a, a masa a teng mah pai kik uh hi. Tua ni-in mopawi bawl nading munah Amanda tung masa zaw a, mipite in Steven tun ding bek ngak dimdam uh hi. Tua laitakin mawtaw hoih mahmah khat mopawi bawl nading gei-ah na khawl hi. Amanda in a pasal ding Steven hong tung ta ci-in lungdam kipak takin va dawn hi. Mawtaw sungah mawtaw hawlpa bek na om a, Steven e a cih leh lai-ip hong piasak hi ven ci-in tua lai-ip a pia hi. Amanda in lai a sim leh, na lawm ngaih luipa na tenpih kik zaw mai o. Nang tawh kiten taktak ding kizo kei kik ing, tuni pen nang kah ni cih teng na kigelh hi. Steven in Amanda hangin maizum minsiatna a thuakna teng mah Amanda tungah a suan kik hi. Ki-itna le kingaihnate pen lawm ngaih luite ngakna peuh, hehna le thangpaih man peuh a kingaih bawlpak, mi maizum minsiat ding khual loin a gamta ngamte le mi sum le mi neihsa ne tum nuam bek a kingaihna pen a zakdah huai mahmah hi a, mi nuntakna suksiatna nam khat mah ahi hi. Khangnote aw, na hunte uh mawk peisak kei un. Lawm ngaih ding na kizawh nai kei uh leh zong lawm ngaih koih se dah un. Kiten ding na kizawh kei leh zong gel se dah un. A thupi penah upmawh loin maizumna na thuak khak zenzen leh zong thuk kik sawm kei un. Pasian hong itna le hong hehpihna a telte in thuk kikna zang ngei lo uh hi. Galte nangawn it ding i hih leh bang hangin i it mahmah khat thuk kik ding i hi hiam? Na mai a zum mahmah leh zong Topa tungah ap lel in. Topan a deihna bangin hong gel lel ding hi. Ei hong itte bek it leng i thu upna bang a khiatna om ding ahi hiam? Tua ahih manin i galte tungah zong itna lak sawm ni. Paunak 21 a neu 2 sungah bang ci hiam cih leh, na gamtatna khempeuh nangmah in maan na sak hangin Topa in na lungsim tawng a ettelna phawk in, na ci hi. A hoih penin gamtat sawmin Topa ki-uksak zaw ni. Galte nangawn a it siam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Deihsakna lianpi tawh Thelna.